CBS Hijau Stabilo. Paket ekonomi komplit siap bunyi 1.700.000. Orderan dari Bos Koirul Umam di Desa Gayam, Kecamatan Gayam, Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur, bosku. Dicek son. Gas. Ini Bos Koirul Umam. Dengarkan pakai headset. Cilik wani ngayel. Kita pinggir jalan buat headset. Lengkap dengan power yang sudah bluetooth USB, bisa berkaraoke dan disambungkan dengan TV. Bonus jarak sound paling terakhir berkabelan full speaker. Yang minat silakan hubungi di video atau di bawah ini.